Batuk berkepanjangan mengganggu aktivitas Anda? Jangan khawatir. Madu herbal Gurafit jawabannya. Madu herbal Gurafit adalah cara alami untuk mengusir batuk dengan aman. Madu Gurafit merupakan perpaduan madu alami dengan bahan herbal pilihan yaitu daun sage, jahe, kayu manis, dan jeruk nipis. Tidak perlu ragu lagi, karena madu Gurafit sudah bersertifikat BPOM dan juga halal MOI. Segera pesan sekarang juga. Klik link pembelian di sebelah kiri bawah.